Не знам дали само Груевски и неговата фела не гледат што ни се случува во Република Македонија. Епа ќе му кажам на Стево Пендаровски да ги извади на очарите и да им ги даде да видат што е реалност и вистината во Република Македонија. Кројетари и ЛСДМС Зоран Заев, ка декларуар пара чудетарве на Муртино, Струмиц, сепарат че јапин до ју кthehen фермерве, пас фиторе се парти са ти на зѓедјет парламентаре. Политика актуале чеверитари и ка варфаруар фермерат, а там бесин пас ња чиндарк на джеп. Фермерат до тјен ме фат пас фиторе сон, до тјете лумтур дhe Македонија. Ун ка мардур кату на Муртино пър тë кërkuar мбështetjen tuaj пър ndryshimin dhe një filim të ri, citohet të ketë thënë Zaev në një komunikat të LSDM-s. Zaev ka deklaruar se do tjetë kryeministri arshëm i vendit, duke nisur një epok të qeverisje së mirë. Të gjithë të afërmit, të gjithë miqt, kolegët me të cilët kam punuar, e din se çfarë lloji personit jam unë. Vetëm një njeri i tillë do tjetë kryeministri Republikës së Maqedonisë, ka thënë Zaev.